àìmọye yàrá tó máa san, àìmọye yàrá tá máa dá, àìmọye ìnira tá máa farada kí àlá rere tó ṣẹ. ṣe rò pálá rere rẹ ò ní ṣe mọ́, ẹ̀mí mímọ́ ní kó fọkàn balẹ̀ o, àlá rere rẹ á ṣe dandan. ọmọ abúlé o kì í ṣó tó dìyàn àgùnṣó lódò, àgbàdo tó dẹ́kọ̀ àlọ́ wọn papọ̀ o. àìmọye ìṣẹ̀lẹ̀ tó dàbí àrà ló sàn, àìmọye ìgbìyànjú tá ti fi dára tí ò yọ. ọlọ́run tó mú alárìírí Joseph ṣẹ òní wí fún ọ kò mọ̀ kàn balẹ̀ alárìírí rẹ̀ á ṣẹ.